Ulysses. Plano kan Department of Transportation na isabay sa rekisito para sa mga nag-apply ng lisensya o prangkisa ang pagtanom ng kahoy. Ang reforestation program iyong pigrekomendar ni sa mga regional directors kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board katakod kan may wasan na pagbaha sa Cagayan. Sigun kay Transportation Secretary Art Tugade na kaipuan magtaranom nin mga kahoy ang mga franchise applicants sa mga lugar na didesignar kan Department of Environment and Natural Resources asin kan local government units. Makikipagkoordina naman si Tugade kay DNR Secretary Roy Simato para aramon ang mga lugar na pwedeng pagtanuman nin mga kahoy. Gusto man kan Secretary nagibuo na nationwide ang tree planting requirement. Apera digdi, pagrekomendar man ni Tugade ang pagkondukta ng dredging sa Cagayan River. Agad ning paliwanag kan Senado ang manamiento kan Magat Dam matapos ining basulon kan mga lokal na gobyerno sa maywasan na pagbaha sa Cagayan asin Isabela. Sigun kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, asin Senador si Erwin Gatchalian na isasalang ninda sa questioning ang mga dam operators, National Power Corporation asin National Irrigation Administration sa posibleng naging kapabayaan kan mga ni sa pagrapado kan bagyong Ulysses. Ngunya na simana, nakatala na mag-atendera sa Senado ang mga ini dalan sa tutukaro na sa plenaryo ang sign ng budget para sa masunod na taon. Sinabi ni Zubiri na pera sa nangyaring pagbaha sa Cagayan asin Isabela, iyo ang pigbabasol kan sa Angat Dam asin Ipo Dam, ang naging pagbaha sa Marikina City asin Rizal. Katakod kini, nanindugan man ang niya na sinunod ninda ang gabos na standard protocol sa pagpapalos nin mga tubig. Enot kanina pag-araman na binukasan kan Magat Dam ang nagkapara kan sendang mga gate matapos na magpakol sa 192.8 metros ang level kan tubig kani na efekto kan bagyong Ulysses kung saan nagkapara na sana ang distansya kani sa 193 na metro na spilling level. Dapat nabukasan ang mga dam asin magpabulos din tubig bago pa man magtagama o magtama ang bagyo sa nasyon. Ina rekomendasyon ni DILG Secretary Eduardo Año kasunod kan nangyaring may wasan na pagbaha sa Cagayan, kasunod kan pagbubukas kan water gates kan anom na dam na nakapag-ambag sa grabing pagbaha sa lugar. Sa ginibong security briefing kay banan si Presidente Rodrigo Duterte sa Cagayan, sinabi ni Año na dapat tawan ni otorisasyon ang National Disaster Risk Reduction and Management Council para i-control kung arin dapat bukasan ang mga dam lalo na kung may bagyo. Aabuton kan 290 milyones pesos ang kantidad na kinakaipuan para maipagibo ang mga health facility na nagkararangka darakan na bagyong Ulysses. Ini sigun mismo kay Health Secretary Francisco Duque kung saan rinapak ang bagyo ang nagkaparang mga treatment asin rehabilitation center, rural health unit asin mga barangay health station dalan sa bagyo. Sinabi ni Duque na dapat natulos na may paigibo ang mga naraot na fasilidad lalo na takaipuan inimarahay na itawan ng prioridad ang salud kan mga Pilipino. Posible alagad hababa ang tsansa na makuryente ang publiko dahil sa mga linya ng kuryente. Inong tinawan ni doon ni National Grid Corporation of the Philippines spokesperson Cynthia Alabanza, may kinarama sa naging pahayag ni Cagayan Governor Manuel Bamba na nadefisilan sinda sa rescue operation dalang taday pinutol ang supply ng kuryente apisar ka nalangkaw na pagbaha sa senang probinsya. Sinabi ni Mamba na nakasayad na sa tubig ang linya kan mga kuryente maging ang mga NGCP line kung saan namamatian ang electrical grounding kung kaya nadefisilan ang rescue team. Dalang degree, sinabi ni Alabanza na dahil man naging problema sa sendang mga linya asin tulos man nindang pinutol ini matapos na agadon kan lokal na gobyerno. Paliwanag pa ni Alabanza na pigbeberikaman ninda ang report ng electrical grounding sa probinsya dahil posible na dahilan ini sa mga generator set. Magagaramduman
na siyam ang report na nagadan sa Cagayan dalan sa maiwasan na pagbaha na namatian sa lugar asin ang tulo kay ni pigasabing na kuryente. Para talig dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Go ahead, Ans. Nagpatanid si Presidente Rodrigo Duterte sa ikaduhang pandemya na makakaapektar sa bilog na kinaban sa ginibong 15th East Asian Summit. Sa paagi ng virtual meeting, sinabi ni Duterte na ang COVID-19 iyo ang bako ultimong pandemya na matama sa bilog na kinaban dahil igwapang sunod na pigapod na the big one. Big recommender man kang Presidente ang pagkakaigwa ng epektibong warning system. Dalang taday pa man masasabi ko rin ini mangyayari. Mantag ang pinakaultimong datos man kan COVID-19 sa bilog na kinaban, naglangkaw na sa 53.9 milyones na may 34.7 milyones na recoveries asin 1.31 milyones na nagkagaradan. Balaganta si Ans Galero. Ans, kamen. Sa giraray na nagpagirumdom sa publiko si Alcalde Noel Rosal, lakan na syudad ni Legazpi na daig paglingawan ang gad na magsunod man giraray sa pinagpapautob na minimum health protocols aron pagasulog ng face mask o face shield, pagugas ng kamot asin pag-obserbar ng social distancing. Sigun kay Rosal na obserbaran niya na sa paglibot-libot niya man sa syudad kan Legazpi sin pag-inspeksyon sa nagkaperang pampublikong lugar tigdi sa syudad kan Legazpi na dakol naman nagluluwas ng harong asin magina ang sendang monitoring sa mga malls mo niligdi sa sentro kan syudad kan Legazpi dakol na ang mga persona na nagruluwas. Alagad sigun sa iya, dapat man daw na paurugon ka na publiko ang pagsunod sa magaganigong minimum health standards dalo pa na nagbabawas na o kaya nagbababa naman ang daily recorded cases kan COVID-19 sa syudad. So kunyan, dahil kamanting papalawas kan alkalde na detalyes kung sa'yo naman na barangay gikan ang sarong bagong positibong kaso ng COVID-19 na nai-record ko sa bago susugman sa update ng DOH Bicol. Tingting na bareta, Ans Galero, DC. Mientras tanto, aprobado na kan Department of Health ang clinical study na pigigibo kan Department of Science and Technology sa tawa-tawa bilang bulong para sa mild as in moderate cases ng COVID-19. Sigun kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, nalusot na sa Ethics Review Board kan DOH ang ginibo nindang pag-aadal mananangod sa tawa-tawa bilang adjunctive treatment sa COVID-19. Enot kani magagarumduman na kaibanan man sa mga pig-aadalan na pangbulong sa moderate case kan COVID-19 and virgin coconut oil asin lagundi. Balikan ang bareta halid dyan sa luwa si Luwens Barcena. Luwens, kamen. Gari na lilangawan na talaga kan mga tao. Lalo na digdi sa sentro kan Legazpi na patakot na igwapa din COVID-19 na existido sa syudad. Ini pagkatapos ganyan na manoparangkan na DCGB News, digtinanggan sa sentro kan Legazpi Central Business District, sa may Hong Enterprises, ako digdi sa may Ayala Malls, na talagang wala na nin distancing na nangyayari. As in, gari na sana normal, kulang na sana day na magsurulot nin mga face mask, an mga nyaraon digdi. Apisar kayan, kadakol manggiraray nin mga tao dahil na nag-observar ni na physical distancing sa manlain-lain na parte digdikan na Legazpi. Asin ang iba dahil pa nakasulot din face mask. Ang iba talagang dahil na wala na nin pinag-iisip na pwede siyang maulakitan. Kung kaya sa ngunyan, ang patanig kat gobyerno dahil manggiraray nagtutunong na mag-observar manggiraray kat minimum health standards. Araw kat pagsulot din face mask, pag-observar nin physical distancing, asin iba pa na pinaka-importante ngani na mawaraan patakot ka na COVID-19 sa lugar. Dagdag na bareta, ako po si LVB. Posibleng makabawi na ang naluging maritime trade sa bilog ng mundo matapos matinding epekto kan COVID-19 pandemic. Sigun sa pahayagan United Nations Conference on Trade Development, ini dalang tapigdalauman na suminakat na sa 4.8% ang maritime trade growth sa masunod na taon. Ini dahil sa pagsasabing diit-diit na pagbukas kan iba-ibang industriya sa kinaaban asin ang pag-recover man ni negosyo sa pangkinaaban na merkado.
Mientras tanto, iba pang detalles kang barata kinarampag ni Senador Panfilo Lacson ang Kamara de Representantes dalang tabako patas ang hiras kan alokasyon in fundo ini para sa mga proyektong infrastruktura na nakatagama sa Lambang Congressional District sa rarum kan 2021 National Budget. Sigun kay Lacson, hilingon ang diferensya sa dakulang budget ka nagkaparang distrito mantang diiton man sa iba, lalo na ang mga renaparo ka nakaaging kalamidad. Sigun pa kay Lacson, nasa dakulang budget na naresibi ka nagkaparang kongresista na nasa honor roll, aminado ining nagdududa man siya kung may papautob pa ang bilyones pesos na kantidad din mga proyekto. Nagali na bilang miyembro kan PDP Laban, asin opisyal kini si dating House Speaker asin Davao del Norte, Congressman Pantaleon Alvarez. Base sa ipinalos na pahayag ng opisina ng Alvarez, nagdimitir ang kongresista sa pagiging miyembro kan partido para may pagpadagos ang sayang piglansar na kampanya mananong sa importansya kan pagboto sa 2022 election. Sinabi kanina posibleng natawan nin sala na kahulugan kan mga kritiko o kaya mabansagan nin pamumulitika ang pagbusol ni Alvarez na pinunan sa advokasya kasabay ang pananerbiyan kani bilang opisyal kan PDP Laban. Katakod man ini kan paglusad sa PDP Laban, inako ni Alvarez na ang tangro ni dating Defense Secretary Renato de Villa na panginutan asin buhayon ang partidong reforma. Paliwanag ni Alvarez na sa pagi kan Reforma Party may pagpapadagos kan kongresista ang sayang voters education campaign na dai makakaresibinin maraot na reaksyon. Ang Reforma Party sarong non-mainstream party na daing koneksyon sa sistema na personalidad na pwede magkandidato sa pagkapresidente sa masunod na eleksyon. Diit-diit nang nagrarahay ang sitwasyon ka nagkaparang lugar sa Cagayan na binaha dalan sa bagyong Ulysses. Inan sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo kasabay kan sa iyang pagbisita sa mga lugar na naapektaran kan pagbaha para magatod ni relief assistance sa mga apektadong residente. Sigun kay Robredo, dakol pa manggiraray na lugar ang baha pero diit-diit na ining nagkukulpa. Magpapadagos man ang rescue operation sa Cagayan asin Isabela para isalbar ang mga renapado kan bagyo. Ang duwang probinsya parehong nasa erarom kan state of calamity. Gikan sa 7 gate na binukasan kan nakaaging simana, sarong gate na sana ang mantinidong bukas ngunyan sa Magat Dam. Sinabi kan Pag-asa na ang water elevation ngunyan sa Magat Dam nasa 192.2 metros asin harayo sa spilling level na 193 metros. Dayman sigurado kan Pag-asa kunwarin ini isasarado dalanta nakadepende ini sa volume kan tubig na nagdudugang sa dam sa mag-aga. Mantang sa pinakauring aviso kan Pag-asa, nagaparang munisipyo sa Isabela ang mantinidong apektado dalan sa padagos na pagpaparabulos ng tubig kan Magat Dam. Asin ini iyo ang Ramon o San Ramon, San Mateo, Aurora, Cabanatuan, Luna, Rena, Mercedes, Burgos, Gamo, asin Nagilian. Gadana asin retirado na nakapara sa Department of Public Works and Highways na enot ng pinangaranan ni Presidente Rodrigo Duterte sa ampangkan publiko na pigsasabing inbulto sa korupsyon. Inan ibinulgar ni Office of the Presidential Advisor for Bicol Affairs Undersecretary Marvel Clavicilla sa ginibong situation briefing sa Camarines Sur matapos sabiyon ni Duterte na pwedeng gibuon kan DPWH ang pigrekomendar na pagbugtak ng Bicol River Basin para makaiwas sa pagbaha sa Kabicolan. Seriman, ang problema kan Presidente, yung pag-iistaran kan mga demonyo sa DPWH. Sinabi o pagkarauman na sinabi kan Presidente na maringani nagadanaan na sambit ng mga opisyal dalanta kundai gagadanon niya ang mga ini. Yan mga tugang detalles kay mabarata ngunyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Sa pag-ara kan mga pag-ariba, John Napoli sa Lado Technical. Asin Marcian Madrid. Ako po si Edwin Terralta nagsasabing mabalos kan sa indong pag-antabay. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma